Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anakule elukulukuyela malingani elukuluku navelele ko olemu vangono komabe olemu onorokopia arive mutu arontathaninko. Alomwe. Wariwe. Zikomo kwambiri. Olemekezeka athu mabwira mulu pale Profesa Arthur Peter Mutharika. Olemekezeka athu amowe Gertrude Mutharika. Olemekezeka athu a Vice President Ajeniasa limozi ndi achiwiri anu. Olemekezeka a Board Chair amuchana kwa impuluka mabwira mng'onong'ono. Olemekezeka a Ferris Tumblers Organize Chair. Komanso pano tili ndi mapalamount athu inkosi Mberwa, inkosi amakosi Gomani, Paramount Chief Kyungu, Paramount Chief Chikula Maembe, Paramount Chief Kawinga, and Paramount Chief Lundu. Komanso pakati pathu tili ndi matiye maregula amene achokera ku Mozambique, amenenso ali abale athu. Matiye onse ma senior chief amene muli pano. Ulemu nduna zonse za boma ndi ogwira ntchito onse a nyumba ya malamulo amayi ndi abambo. Olemekezeka choyamba tafunireni mafuno abwino Bwana President makamaka pokhulupiridwa ndi a Malawi kukusankhani chisankho cha chaka chino. Ambuye akudaliseni. Mabwira mulu pale malinga ndi mwambo wa chaka chino mutu wake ndi mzimu wakupirira kugonjetsa zovuta pamodzi. Mutu umenewu tinawunikira ndi magawo angapo. Mutu uwu tinasankha pa mwambo wa chaka chino pokumbukira zovuta zomwe takhala tikudusamo mu zaka zimenezi, monga kusefukira kwa madzi, anamondwe, COVID-19, kukwera kwa katundu, komanso matenda osiyanasiyana. Chomwecho tinagwirana manja ngati a Malawi potengera kuti ndife amtundu, posatengera kuti ndife amtundu wanji, koma ngati Malawi tonse atonga, asena, atumbuka, achewa ndi mitundu yosiyanasiyana yonse Malawi muno tinagwirana manja. Ndi chifukwa chake tinasankha mutu umenewu. Bwana President,
ofotokoza master of ceremony anena kale kuti tikuyendera anthu osiyana-siyana m'madera amene timabwera kuno ndi anthu anafotokoza madandaulo awo kapena mavuto awo. Mavuto omwe amakumana nawo Amalawi tonse kuti tigwirane manja pofuna kulimbikitsa ntchito yakuthana ndi kusintha kwa nyengo makamaka posamalira ndi kubwezeretsa chilengedwe, pofunanso kuti tigwirizane ndi masomphenya anu bwana, komanso ndi kuthana mavuto omwe amaza kamba kakusintha kwa nyengo. Tipezereponso mwayi kulimbikitsa maphunziro achinyamata. Mudateronso bwana manifesto anu kuti nyamata kapena sikana ayenera kupitiriza maphunziro ake, potengeranso inu bwana president amene muli pampando, komanso kulimbikitsa zikhalidwe zosiyana-siyana za makolo athu kuti zipite patsogolo. Bwana ine mwalo mwa mafumu onse tikufuna tithokoze chifukwa cha kulimba mtima kwanu pololera kutukanidwa kufunidwa zoyipa, komanso simunatengere. Munalimbabe mtima chifukwa mukanatha bwana president mapu ya mulu pale kupita dziko lina kuti mukapumule, koma munasankha kukhala Malawi kuti mutumikire Malawi. Mwa ife tifuna tikuyamikireni bwana, mupitirize mapu ya mulu pale mtima wanu osakondera mtundu wina ulionse, komanso ofunira mafumu zabwino. Ntchito yanu yotukula dziko lino bwana pitirizani. Pomaliza bwana, anthu dziko muno akhala akuchitidwa nkhanza amene tafotokozera kuti tadusa madera, tayenda m'madera amene takhala tikudusa. Bwana, ngati mafumu tifuna tikusimikizireni kuti pamene mukukonza ndi kutukula dziko lino ifenso mafumu tili nanu. Mapu ya mulu pale pamapeto pake ndithokoze aboma, mafumu a business, komanso ndi akufuna kwabwino kuthandiza mwambo wa chaka chino kuti ukome mmene wakomeramu, komanso ngakhale aine ake akumuzi anatengapo mbali chifukwa chikhalidwe chili kumuzi pamodzi ndi mafumu ndi aine ake amene osanatengapo mbali. Mapu ya mulu pali limodzi ndi amowe tifuna tikuthokozeni monga patron komanso monga president chifukwa chobweranso pa mpando. Monjezera khaniso pano achinyamata museke makutu, malu asakhale cherereya ya sekeni chifukwa nkhani ili pano siyanu. Mmene afotokoza mumbiri muja ife alomwe timaziwika ndi tisangalala, komanso kumasuka. Ndiye pano monga anthu timaziwa mitengo chifukwa kaendana nakuti achinyamata nkhani isiyanu, malu omwe aseke nkhani ili pano ndi akuluakulu. Kuma paviliyoni kuja kuli zambiri zimene azimayi kuli sasi kumene kuja achisikana zaka 18 kuli sasi zonena kuti muzikathuna. Osasikana sabwerera kumalonda ndikati sikana ndi wazaka 18 kupita kweti. Ndichifukwa ndati ana mawosi anu makutu omwe aseke. Asikana kuja kuli sasi nzimayi samabwerera kumalonda. Komanso azimayi wamatidandaulira kuti nyumba simukuyenda, azibambo sukani matupimo. Akangaude mwatani kodi mwachose. Mwanankali sukani. Kufuwa nyumba mungoti munabadwa. Bambo bwanji. Pakana kunja kwachi. Sano za unabadwa zo zinatha. Kachape ni thupi, anyamakazi wachoke. Mukachapa thupi ndiye kuti chaka cha mama muzabwera muli guaranteed. Muzabwera muli mphamvu.
Olemekezekatu bwana president mapu ya Mulupale limodzi ndi amowe. Pomaliza pake tinakoza mphaso kuti tikupaseni. Mphaso imeneyi ndani amakuti ayaya akaoche. Komanso unayikapo chipande na mombe. Chipande chimenechi chonena kuti zitukuko pamene mukugawa ndiye kuti zikufalikira Malawi yonse. Pamene mayi akuphika ndiye kuti mayi ndinu mukamapakula china chilichonse chimabwera pana malawa chimabwera pana mombe. Ndiye kuti chipande chikamaomola ndi zitukuko kumpoto chigawo chapakati komanso kumwera kuno ndiye kuti Malawi yonse yakwanira. Ndiye mukamaona chipande ndiye kuti muzoona chitukuko chimene chingafalikire pa Malawi yonse. Ambuye akudaliseni, Ambuye akupaseni moyo wa thanzi, mapwiya komanso ndi mowe. Zikomo kwambiri, zikomo. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.